Элюйне чоостар паркаға жон қайға тақсыра бұлынна. Бұйыл бастақытын чоостарға дере, сол астыран күн ақсын, сақа сирен бір кері сирен көрен бағала ақтар күндеті кәлі тұралдыра. Өрібіл күндерге тұхыншеттан тақсы кей тенгенен хыджыр болла, қалан сылыян қайаттын түхер у, қар тоңын білген қалтырқай муз болын тұрар. Олы хим береке асты харан қайға ұттар бұлынна. Қайыр дүгер тақсыр үктелілер сайыңы кемне тұханыларға, мұңытан 300 кейіне ардырган аллах. Күхіңі сол сабылыр дере, жон қайыр дүгер тақсы баққа, алыраттан үйәт алас бұт үрді қайлары көрін, чәмдік салғынға сыненір қақтақ. Бір айлға экстремальный туризм күрдік бол батын күрдік күна, беге білген бұл сапты бұд, тұрапаны. Ол ең жанлар өксін бұл білген маны қайқылық бұл бейіп тұрар сербетерлік әлендер сыл жанлар маны бұл обзорны экскурсияны қайыны көрек тұрын жөп.